Syaratnya seperti itu, Bang. Mana dong? Ini syarat, Bang, bagian dari budaya kita. Pakol palanya Bang Ebit. Hadepin. Jadi main nyawanya nih, Bang. Pakol palanya. Nah, Bang, dia mah udah diasuransiin, Bang, pakai kartu KIS. Iya. Udah gak jaga, udah jaga-jaga. Kamu buka baju lu, celana satu. Mau pakai? Lu kalau mau pakai ngalahin gua dulu. Hah? Ngalahin gua dulu. Anak gua tuh temen sama Ponina. Eh, Ponina semalam WA gua. Udah bilang piu-piu sama gua. Buset. Ah, Ponina. Ya, elah. Lu nggak segampang itu dapatin Ponina. Yang dapat Ponina bukan lu doang, gua juga demen. Lu demen sama Ponina. Iya, temen lu. Itu temen lu, kalau dia mati kan dia buat gua. Minggu gua mau masuk ini. Apa? Kalau kamu keluarga gua. Baru berapa orang lu, Pak? Banyak, Bang. Coba di semua. Gua ajak foto bareng. Ya. Nih, Takol palanya, takol. Injak, injak, injak. Benar. Injak batang leher, injak. Banyak apa gua nggak selesai malam. Batang lehernya injak. Kasian banget di Jawara mana ada sesar. Dia lu lawan di tali gangsing. Buyur, Bang. Kita senang banget ponakan gua pernah lawan. Ah, tarik, tarik. Gua jadi panas hati. Dijagain. Woi, bercanda. Begitu. Gara-gara udah bersabar dengan Sabar, sabar. Istighfar. Iya begitu. Jangan emosi, jangan emosi. Jangan marah. Jawara Bang rubuh semua. Apa saya Bang Ebit, ya Bang Ebit, sama satu rombongan bisa masuk. Cukup dah, Bang. Rasa-rasanya ini mah saya salah mau jawara. Makin buat bangsi. Mau kemari. Aduh. Bang, saya cuma titip pesan sama Bang Ebit. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Terus? Mangga jangan bangga, mangga Bang Ebit yang diarah-arahin. Jangan apa bermasalah.